Ousmane, est-ce que Ba Ousmane est éternel ? Non. Est-ce que vous voulez la disparition de l'UPR après Ba Ousmane ou un autre ? Non, non. Il faut garder le parti. Il faut garder le parti. Haray président on holli, wo ɓe faami, si tawii ɓe alaa hakkunde meɗen ɗoo, haray no wa'i wa si hay gooto alaa ko tammbitoo parti o. E hino le parti, e hino le parti, wonaa président parti on tun woni fii parti. Ko goonga tigi, parti kala parti no yiɗi goɗɗo taweteeɗo on ɗon ko ardinorteeɗo, taweteeɗo on ɗon ko hikkinteeɗo yeeso, taweteeɗo on ɗon ko waawoowo ɗuhude jamaa on fow e ɓernde maɓɓe e faale maɓɓe. Ko goonga. Kono en gelo, ko hombo ardinoo parti on ɓaawo hannde? Ko Alla hinno Monsieur Siraajo Jallo. Hannde Alla muuyii ɓen ɗon feƴƴinii, ko kamɓe Alla lontiniri ɗum ɗoo. Yo Alla pooɗu duuɓi ɗin e cellal ngal. Hannde ɗen wondi e maɓɓe. Hihi, janngo si ɓe alaa ɗoo, haray ko yo parti on maayu, kaa ko yo yaaru yeeso. Awa ɗoo, yo Alla nan ɗoo ɗo wallu en, e yo Alla nawran en parti on yeeso e doole mum. Président naga, an ga ma segu be. A duniya, Ala o masigi seeda kan fala ma tuuru tuuru. A nana fala kan woyi, n tana fala mu. Logonde nu be, Monsieur Sira Jallo la nuna be. A samunde to alikiyama. Ay wa ma kini kini ki fay wara ka to tuluma. Ana ga to a tanan na be. Tina a limamu be. Ba a duniya bali mara. Na wa ma kini kini. Aman na ga parti politique. Ena me UPR, a tan kelen ka mara. Amu fala ma, a tan mu be, bata mu no ma fende sugude ɲama be. Bata mu no ma fende ɲama yabide. Ena me parti, la hunde nan kiriti. E me kelen do ka wira. Donc, na ma se ya baro won kiri kiri ki fay. Wallahi.